A bek bag cái kini hor thanayo je ani nok khamani nutui ang kisa ang thangai tamni ki kini hor thanai ni je horni ekta 52-53 ama hai time mo jefru ani nok go horba sawi posim gala teikhei nei horba sawi nei hor tase phema jorobo jeng thujak hordi boro jeng kono semia ingke jefru hor sawi ne brom brom gui bong bong phaiprung keno ani loge cerai basa nei kisa angkong khap totrana tisai na harpong keno bo hor pahajak nokha hor nok khamui tumone nokha ingke aprung kai jeng kono saimalia aprung kai jeng kono saimalia ni bagui jeng kini janlama ja jonbo samasak bamoi jeng ma kharka ingke oboisai o khammani uklogo on ani nok khammani uklogo obo kono current bai khambo haike thapani hor basawi khambo abo hai kono mani ya obo oboisai ang saimono je borok no soksakha hanai nai phiaba ang tabuk je borok no soksakha hanai wan sukmani ophano sabo soksakha sabo khlaikya abo hai tang kebono sondeho khlaimania kebono bang nurugya kebono sia tamni hinke tauni bagi soksakha obono kaisa ani sengmung tongnai sara tripura bo joto tripura sani thani ang obono sanani musungo je ang khoroksa just hanya supporter hisabe tripura land no supporter khlainai just subhanmani paiba abo sakse inka aboni bagi da anoba ari kenangai ba kebo saji angai soksakha abonti ang balaino dokkhonangjak ani nokni sraini boy hoite khata kolom te ani risum ani joto Aadhaar I card ration card aba hai document rok jotono ang mungsana rok manlia aboni bagi belai dukhito angke ang obono sanani musungo haste hapangni thani obo je obo hai rok tontui nei tamo khlaiman aboni bagi ang subaso haikebo oboni khatipuron amo hai rok ang nayo ingke aboni bagi obo ang tabuk jora स्पष्ट हाइकेबा क्लियर खै आं tabuk jora obono ang kuno mansugui saismaya kho ingke abo jodi na teha sana nang hangke angolo sapirana